like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay. Boss, tärkäs. Vaatake, vaatake, särkäs. Sä räägid meie kõik, mis me tahame või me teeme sul aiget. Oh no! Anyway, kes sul pealik on? Kuradi pealik. Räägi veel. Täpselt. Mina... Fred, tähe pane, kui ma teada saan, et sa valetad, siis ma tapan süse ära. Oh no! Tule, ma tutvustan sind oma gruppile. Tema on ma ta kõige panus, ma õppe kilomite, jah. Ma vlaatan Ida-Virumaalt. Kas küsimus on? Üks on. Ma kuulen. Kes te siis olete? Jah, me oleme rebelid. Me oleme vabatahtlikud sõdurid, kes proovivad sõjategevust peatada vähemalt siin piirkonnas. Best picture. Sina hukkad selle teise ja näitad, kas sa oled vääriline. Joosep, juiskased sina. Kaur, arvas, et sa oled surnud.